Memang idak sekaligus. Iya, maka dari awal kan kita ngomong ke bapaknya kan. Minta kesabaran. Minta kesabarannyo, gitu ya. Kagek diperekken aja belum diselesaikan. Abrak. Nama lumpuh. Nanggung-nanggung. Iya. Nama lumpuh. Pokoknya selesaike lah sampai dio jalan ya, Pak, ya. Pengen sih kalau dak sini lagi tuh pengen di jalan lah. Kalau dia berjalan, kalau lepas. Undangan bae kan. Ini masalah. Nah, leng-leng ya. Tapi sehat lah itu. Sehat, alhamdulillah. Di daerah ini, di dekat Tanah Kawat itu, ibu-ibu malah itu sudah umur Yo, hari pernah berobat, kena diurut, kena disiaran. Aku, Pak, pakai, Ci. Hasilnya kemana? Es, Mbak. Iya. Ngomong apa? Tidak ngomong apa-apa. Ada cina lagi yang ngurut, cina si Ali pernah. Nah, si Ali sama. Heeh, cuma tak ngomong apa-apa lah. Iya. Oleh kan, ya kita tidak tahu. Iya, iya, iya. Oh, dia tuh ngomongin ada yang berobat, namanya Ali, ya, ngurut sama Yadi. Heeh, jadi ya. Alhamdulillah sehat mah itu, Bu. Heeh. Ngomong. Heeh. Ndak tahu kena apa, baik. Nampak apa-apa ni si Ali. Heeh. Masalahnya pasien kami ni banyak, kalau dak ketemu wongnyo baru tahu. Cempaka, Cempaka 1, Pak. Oh, iya, Cempaka 1. Iya, heeh. Itu kan masih pemilih juga. Oh, masih pemilih? Iya, tiap hari dia. Oh. Heeh. Pemilih sama emak, ya? Iya. Ini aku datang dia dua kali ke sini kan, nak ngawinkan pas dia ngundang. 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 Heeh, ngundang. Lagi minggu yang sudah kan, Mbak, ya? Emi, ya? Ceritalah dia berobat samo Kak Yadi jugo. Iya, pernah, oh, pernah si Ali tu berobat samo Kak, iya, Kak sakit apa dia? Jadi. Hah? Sakit apa dia? Nyampak, nyampak. Oh, iya, dengar masih sekali lewat lain. Iya, nyampak. Kita ngomong di, nah, di Rompok, ngena tu jadi iyo, cina bekas si Ali, cina. Yang hari ngurut sama Mang itu juga, cina gitu. Alhamdulillah sehat katanya. Iya, sehat. Heeh. Gawe. Sudah begawe. Iya. Masih di rumah tuh, terus sehat. Memang banyak nian, Bu, pasien ini. Cuman kalau kita tuh kadang-kadang sudah banyak tuh, sudah dak ingat lagi siapa, cak itu nah. Kayak kalau iya, tiap seminggu sudah setiap hari ibaratnya, tiap hari gilir bae kan. Iya. Aman sudah sembuh sudah, kagek sekian tahun dah dak ingat lagi. Mungkin lagi sekian tahun lupa. Heeh, cak itu nah. Di Rompok masih inget lah. Kaminyo kadang-kadang. Yang mano, eh? Yang mano, eh? Gitu. Iya, itu kan pasien yang lain. Banyak pasien. Ingat yang lain lagi, nama-nama. Ingat di saat nah, ngajak Bik Tajum, makanya udah sekian tahun kan sudah lupa. Heeh.